bienvenidos a Excedra Books, a esta mesa redonda dedicada a uno de los géneros literarios más sensibles. Esta vez hablaremos de la poesía, primera vez que vamos a hablar en uno de nuestros jueves de Excedra de la poesía, pero no va a ser de la poesía en general. Desde la provincia de Colón y a través del libro Antología de Poesía Colonense, aquí lo pueden ver, nos acompañan 4 poetas colonenses que hablarán de este libro y nos recitarán los poemas que plasman las tradiciones del lugar, su ambiente, su color y su naturaleza. La poesía, según la Real Academia Española de la Lengua, se define como una manifestación de la belleza o del sentimiento estético por medio de la palabra, en verso o en prosa. Un género que tiene muchos lectores e intérpretes alrededor del mundo que lo sienten y que lo escriben. Hoy lo vamos a dedicar, como ya dijimos, a la poesía colonense, a este libro que resulta un testimonio de un lugar y sus sentimientos a través de las palabras de un grupo de lugareños dedicados a la escritura de la poesía. Vamos a presentar a 2 de los compiladores del libro que están aquí presentes y a otros 2 poetas que nos acompañan. Voy a empezar con Winston Churchill James, que es licenciado en Derecho y Ciencias Políticas de la Universidad de Panamá. Ha sido promotor cultural en su ciudad natal y activista del Movimiento Mundial por la Paz. Ha publicado poemas en varias antologías y revistas. Después tenemos al señor Luis Wong Vega, licenciado en Bioquímica por la Universidad de La Habana y posee un máster y doctorado en Biología Molecular en universidades norteamericanas, nada que ver con la poesía. Tiene publicados varios poemarios y ha sido incluido en varias antologías. También nos acompaña Jorge Vélez Valdés, quien es abogado y docente en centros universitarios de Colón. Fue colaborador de la revista Calipso y tiene publicados 4 libros de poesía. Y por último, al poeta más joven, lo tenemos a Reinaldo García, que es estudiante de Derecho de la USMA, que todavía no tiene ningún libro publicado, pero que va a estar incluido en la segunda edición de este libro. Así que ellos estarán conversando acerca del libro y por supuesto harán una lectura de los poemas, que nada mejor que escuchar la poesía de la gente que lo escribe y que la siente de una manera tan particular. Así que los dejamos con ellos. Bien. Bueno, vamos a dividir la actividad, que debe durar alrededor de 1 hora, primero, junto con mi colega licenciado Winston Churchill, a hablar un poquito del libro ¿no? Antología de la Poesía Colonense 1900-2012, sobre la forma en que fue gestado, lo que abarca y la importancia del libro, porque creemos que es un libro que llena un vacío en varios sentidos aquí en cuanto a la literatura regional y nacional. El libro lo comenzamos a gestar en el año fines de 2011, ¿verdad? No recuerdo. El libro tiene 3 coautores: el licenciado Winston Churchill, el profesor Orlando Segura, que no está aquí hoy, y mi persona. Motivado por el trabajo que hemos estado haciendo como grupo, un trabajo de grupo que abarca varias décadas y que ha tenido sus momentos altos, sus altos y sus bajos, que hemos estado pasando por estos periodos cíclicos de mucha actividad, inactividad por diversas razones y retomar el quehacer por otro cada cierto tiempo. Decidimos hacer un acto y ver lo que había en primera instancia de la obra nuestra como grupo. Nosotros somos un grupo que comenzó en Colón cuando éramos estudiantes adolescentes, básicamente en el mismo colegio, el Colegio de Belgrano. Comenzamos a sacar una revistita cuando teníamos 16 años, 17. La revista tuvo 8 números, duró 2 años. A partir de ahí comenzó otra etapa en donde comenzamos a participar más activamente en actividades culturales y literarias en Colón y en Panamá. En Colón se gestó también un movimiento literario muy importante que coordinó en buena medida aquí el licenciado Winston Churchill, que organizaba recitales de poesía. Por muchos años en Colón hubo una actividad importante de recitales de poesía, no solamente con los poetas colonenses, sino también de acá, de todos los que pudiésemos invitar a que nos visitaran. Bueno, se les incluía en esto. Poetas de diversas generaciones, ¿no? Y
después de eso, por diversas razones profesionales, personales, y también la misma situación del país, después de la invasión, muchas cosas quedaron suspendidas, mucho de la actividad cultural se perdió, se digregó por el mismo impacto de ese hecho catastrófico. Y después de cierto tiempo, bueno, cada uno dedicándose a conducir su quehacer literario individual, decidimos reunirnos otra vez y retomar todo lo que habíamos estado haciendo no solamente en cuanto a funcionar como grupo y promover la poesía y la literatura en general y la poesía en particular dentro de Colón, sino también la labor educativa de ayudar a formar nuevas generaciones de poetas. Decidimos tratar de recuperar todas esas cosas. También para tratar de responder bueno, usted deja el vacío, deja las cosas como quedaron, ese vacío se llena por default por lo que esté cerca, y comenzó a proliferar en Colón también una poesía facilista de pobre calidad, y eso, para serles sincero, fue otra de las motivaciones que nos llevó a reagruparnos para tratar de detener ese fenómeno y tratar de responder con un trabajo de calidad. Y también, como producto de la medida que concebimos, se nos ocurrió en algún momento hacer una antología de poesía colonense. ¿Por qué? Primero, porque nos dimos cuenta de que mucho de lo que se había hecho en Colón en términos de poesía nunca había sido recogido en un libro, en una forma sistemática. Segundo, mientras más estábamos interesados en la idea y nos pusimos a leer, comenzamos a descubrir muchas cosas interesantísimas. Comenzamos a hacer entonces un trabajo de investigación, lo decidimos hacer este libro en serio. Colón es una ciudad muy particular, la principal ciudad del Atlántico, muy estigmatizada por la situación socioeconómica crítica que ha venido pasando por los últimos años, las últimas décadas, no es una cuestión reciente, y en donde se nota en verdad un deterioro en muchos órdenes de la vida. Creemos que como ese responsable y como persona que nos interesa la literatura, parte de lo que nos tocaba hacer es pelear eso de nuestra trinchera, que es la trinchera de la literatura y de la poesía en particular. Y entonces comenzamos a tratar de sacar una selección de poesía de Colón. En un principio no pensábamos tener más de 10, 15 personas, pero cuando a la medida que fuimos indagando, este número creció a varias decenas de poetas de diferentes épocas. Una de las cosas que descubrimos, cosas sumamente singulares, por ejemplo, que la ciudad, que fue fundada en 1852, en 1861, creo, 63, ya tenía una imprenta, cuando la ciudad era un pueblucho de una calle larga donde paraba el tren, lleno de bares, prostíbulos, lodo, una ciudad extremadamente insalubre, un punto de tránsito obligado para la travesía a través del Istmo, por ferrocarril, por mula primero y después por ferrocarril. Ya en menos de 10 años de fundada ya tenía una imprenta que publicaba libros, y ahí se gesta el primer libro de poesía publicado en la imprenta Colón de 1863, un libro publicado por un poeta norteamericano que era primero funcionario del ferrocarril interoceánico, después fue cónsul de los Estados Unidos en Colombia, y el primer libro documentado de poesía que se publica en Colón lo publica Tracy Robertson en la década de 1860. En esa década sacó 2 libros más. Fuimos después haciendo todo este trabajo de estudio. El segundo libro que encontramos, que nos dimos cuenta que estaba documentado, que fue publicado en Colón, fue en 1881, escrito por un poeta colombiano que se llama Antonio Olivo Pino. Comenzamos a escarbar, a buscar ese libro por todo Panamá. Bueno, no existía copia. Se nos ocurrió preguntar en la Biblioteca Nacional de Colombia y ellos conservaban una copia. Nos lo escanearon y nos mandaron el libro en PDF. Después habíamos escuchado, documentado por el escritor Max Salavarría Patiño, la persona que él reporta como el primer poeta en Colón. No era el primero, en realidad era el cuarto, porque después descubrimos a otro poeta que se llama Michael de Levante, un judío de Curazao que vivió en Colón, publicó un libro en 1892.
fue el tercer poeta de Colón. Y probablemente el tercer poeta que publicó un libro, probablemente habían cientos, pero por lo menos esto es lo que hemos documentado históricamente y hemos encontrado los textos y los tenemos, está en nuestra página web. El cuarto fue el poeta Stanley Gilbert, que fue un señor que vivió en Colón y murió en Colón, está enterrado en Mount Hope, en el cementerio de Mount Hope. Publicó 3 libros de poesía y era un señor sumamente interesante porque él era también funcionario naviero, funcionario de ferrocarril, y él hacía tardes de poesía con las señoronas, las esposas de los señores del canal y del ferrocarril. Los sábados por la tarde hacía kermeses de leer poesía en su casa, en el balcón de su casa, y eso lo hizo por varios años. Y entonces él llegó a sacar 3 libros de poesía. Okay. El segundo libro lo publicó con Tracy Robinson, la persona que nosotros tenemos como el primero que publica un libro en Colón. El señor Gilbert se murió de fiebre amarilla, ¿no? Entonces, en Colón. Después de eso, bueno, seguimos indagando y encontramos cosas muy interesantes. Encontramos cosas interesantísimas, inclusive después de que el libro fue publicado. Después de que el libro fue publicado, encontramos, por ejemplo, a Michael de Levante, la poesía de Michael de Levante. La poesía de estos poetas no está en Panamá. El primer libro publicado en Colón apareció en la biblioteca de la Universidad de California en Irvine, y ellos lo tenían y ellos nos lo mandaron, ¿no? Igual que los libros de Gilbert en los Estados Unidos, el libro de Olivo Pino estaba en Bogotá, y los de Michael de Levante también están en los Estados Unidos, y eso tuvimos que hacer un trabajo de búsqueda, de solicitarlo, y lo conseguimos, ¿no? Nos lo mandaron en PDF, copias de eso. Lo tenemos en nuestra página web, Poesía Colonense Contemporánea, ¿no? .webnot.es. Bueno, de lo ya entrando en el siglo XX, teníamos casos sumamente, comenzamos a buscar, comenzamos a encontrarnos con casos tremendos, ¿no? Por ejemplo, el primer poeta colonense que tenemos documentado aquí es el poeta Vázquez, ¿verdad? ¿Cómo se llama? José María Vázquez. José María Vázquez fue una figura importantísima en la cultura de Colón. Sabemos que publicó 2 libros, la década del 20 y la década del 30, pero de los cuales no queda evidencia de su obra. Los libros se perdieron, y cuando el señor se murió, toda su obra fue quemada por su hijo mayor. Él la reunió y le pegó candela. Nosotros no entendíamos por qué, hasta que comenzamos a escarbar y encontramos poesía homoerótica del Señor. El hijo, ante ese hecho, prefirió destruir la obra del padre. Encontramos también los primeros grupos de poetas que se formaron en Colón en la primera década del siglo XX. Una es el poeta Roquefort. Aquí los tenemos, varios de ellos están antologados. Casos singulares de gente que se fue del país, como el poeta Edison Simmons, que hizo toda su vida literaria en Europa, en España y en Francia fundamentalmente. Poetas de la década del 40, después ahí viene un gap, y todas las personas que fueron trabajando en alguna forma organizada, sacando pequeñas publicaciones. Pues encontramos un caso curioso del poeta José María Vilar, que fue coronado como poeta de la ciudad en 1930 y pico por el municipio, le pusieron una corona de laurel de oro, nosotros él era el poeta de Colón, cosas así. Y muchos poetas nacidos en Colón que comenzaron a hacer su obra literaria fuera de Panamá inclusive, pero que son desconocidos aquí en el país, entonces son colonenses de origen. Y bueno, ya pasada la primera mitad del siglo XX, comenzamos a ya documentar cosas. Ahí sí ya conseguíamos mucha más literatura. Por ejemplo, de autores sueltos, o del primer grupo que se forma en la década del 60, liderado por el escritor Raúl Alberto Leis, que en paz descanse, que tuvo por muchos años una actividad de taller literario importantísima en el Colegio Abel Bravo. O sea, a partir de allí, bueno, se formaron gente como el profesor Basilio Dobras, Gioconda Emiliani, Guillermo Delgado, ¿no? Hubo un grupo literario realmente importante,
que fue el antecedente de nuestra generación. O sea, nosotros aparecimos así de manera espontánea en el mismo lugar, Colegio del Bravo, con las mismas mañas, parquear en un café, e intercambiar literatura, comenzar a leernos entre nosotros, a circular libros, ¿no? 10, 15 años después, de manera natural, así estuvimos andando. Entonces, de Colón han surgido gente que inclusive han comenzado su vida literaria aquí en la ciudad de Panamá, algunos cercanos a ciertos grupos. Por ejemplo, el grupo León Azoto ha formado 3 o 4 poetas colombianos. El mismo profesor Segura viene de allí, Indira Moreno, el otro poeta Rodríguez, bueno, hay varios. Y gente también que continúa haciendo su labor individual en Colón. Hemos encontrado poetas, muchos poetas, hijos de colonenses. La otra parte es que un grupo de poetas nacidos en Colón han hecho quehacer literario fuera de Panamá, en Estados Unidos. Por ejemplo, hemos encontrado a varios en Jamaica, ¿no? El poeta nacional de Jamaica era colonense, ¿no? Igual que el primer poeta panameño que se gana el premio Casa de las Américas no fue Orestes, fue un colonense, Andrew Felix Salki, que se lo ganó en literatura en lengua inglesa, como jamaicano, pero era panameño y era de Colón. Y entonces así hemos encontrado poetas colonenses en Costa Rica, como Delia McDonald, poetas muy nuevos que en la segunda edición de este libro van a aparecer. Un muchacho de 18 años que vive en California, hijo de colonenses, que es un poeta muy importante entre la nueva generación de poetas del estado de California, que se ha ganado, él practica slam poetry, o sea, poesía improvisada en público, con un micrófono, y aparece en YouTube, tiene no sé cuántas citas. Bueno, el tipo tiene un quehacer realmente interesante, y es un muchacho, ¿no? Y así. O sea, Colón ha sido generadora de poetas muy importantes que han hecho quehacer dentro del país o fuera. Todo ese trabajo nosotros consideramos que era importante recogerlo como documento. Cuando lo teníamos listo, nos dimos cuenta de que en este país nunca se había publicado, esta es la primera hasta la fecha y única hasta la fecha, una antología de poesía de una provincia en particular de Panamá. Esta es la primera, ¿no? En otros lados sí encontramos, por ejemplo, en Costa Rica hay poesía de Cartago, poesía de no sé dónde, en Nicaragua poetas de León, encontramos varios ejemplos, pero en Panamá nunca se había hecho algo parecido. Y esta es la primera antología de poetas de una provincia en particular que tiene características tan especiales que bueno, el libro se convierte también en un documento testimonial, no solamente cultural, sino también testimonial, histórico, reúne información. Bueno, preparamos un ensayo y también un ensayo introductorio que tiene mucha esta información allí puesta. En la próxima edición del libro esperamos ampliar eso bastante, con bibliografía y con que nos faltó ponerla aquí. Hicimos un ensayo ad lib ahí, pero esta vez sí vamos a incluir mucha más información, 9 poetas que no están acá incluidos, y bueno, vamos a ver cómo nos va. Estamos a la búsqueda de un editor que nos lo quiera sacar. Entonces, bueno, le voy a pasar el micrófono un momentito para que el compañero Winston hable sobre el libro, por lo menos su vivencia, pues, respecto al significado de este libro. Me acuerdo que cuando yo lo llevé y se lo traje y se lo di, el hombre le dio un beso. ¿Se acuerdan? El trabajo que nos costó sacar esta cosa, Dios mío. Y ya hoy hemos sacado uno más y vamos para el tercero, ¿no? Buenas noches. Este libro, Antología de la Poesía Colonense, viene a llenar un vacío. Porque mientras Colón era conocido por su zona libre, por sus deportistas y por su literatura en general, por autores muy significativos como Justo Arroyo, como Enrique Aranio Levi, Raúl Leis, no se conocía su poesía, se conocía su cuentística y su novelística, pero la poesía no se conocía a fondo. Se conocía quizás a vuelo de pájaro, pero no había un libro que recogiese
la poesía de Colón. Y eso fue una cuestión que nos motivó en primera instancia para editar este libro. Y consideramos que el libro, además de recoger la poética colonense que mucha gente desconocía, viene a representar para la literatura nacional un aporte, porque se viene a conocer que la poesía en Colón también ha tenido su significado y era muy desconocida. La gente conocía la pintura de Colón, había muchos autores, pintores muy importantes que se destacaron en este país, pero se desconocía su poesía. Y nosotros decidimos reunir la mayor cantidad de poetas colonenses en esta antología que ya prácticamente se agotó. Casi no hay libro de poesía de esta antología. Esta antología se agotó y está actualmente en muchos lugares, inclusive en la Biblioteca del Congreso de Estados Unidos, en la Universidad de La Habana, está en Costa Rica, está en Colombia, está en España, Jamaica. Se agotó. Prácticamente ya necesitamos una segunda edición de la antología de poesía colonense. Un pequeño comercial. Los 10 últimos ejemplares están aquí a la venta en Excedra Book. Los 10 últimos, así que bueno, pues. El libro incluye no solo a poetas de Colón que se han dedicado a la poesía, sino a autores que se han dedicado a otros quehaceres literarios y culturales. Por ejemplo, tenemos aquí trabajo del pintor, artista, actor Rogelio Preto Villalaz, que además de poeta cumple con esas otras faenas. Entre otros que tenemos aquí como Raúl Alberto Leis, que además de poeta era dramaturgo y escribía cuentos también. Así que la obra no solo reúne a los que se han dedicado solamente a escribir poesía, sino gente que se han dedicado a escribir otras cosas y a otras actividades. Aquí recogemos a un poeta muy importante que vivió muchos años en Colón, que se llamó Roque Franco Torregrosa. Era pariente de los Franco, que se han dedicado a la literatura nacional, pero él se había radicado en la ciudad de Colón. Su obra no era conocida en el país y gracias a la antología de la poesía colonense la hemos recogido en este libro. Así que este libro viene a ser un aporte importantísimo para la literatura nacional y sobre todo para Colón, porque se descubre en este libro el aporte de los poetas colonenses al quehacer nacional. El libro en primera instancia lo ofrecimos a la Gerencia General de la Zona Libre de Colón. Pero como estos señores no valorizan el quehacer cultural, lo ven como una cuestión insignificante, mandamos la carta 2 veces, nunca nos dieron respuesta. En una ocasión nos encontramos el doctor Wong y yo en un restaurante de la ciudad de Colón con el gerente general de la Zona Libre de Colón, el ingeniero Leopoldo Benedetti, y nos dijo que no, que eso venía, que no se preocupara. Y eso fue todo. Nunca más se atendió eso. Y sabíamos que la Zona Libre de Colón sí tenía presupuesto
presupuesto para esto, porque la zona libre se ha dedicado a patrocinar una serie de cuestiones, no solo en la ciudad de Colón, sino aquí en Panamá e inclusive en el interior. Y libros también. Y nosotros lo que hicimos fue buscar otra fuente para ver cómo podíamos sacar esta obra. Y lo logramos, y lo hemos sacado, y ya estamos trabajando en vías de buscar una segunda antología de la poesía colombiana. Vemos que la obra ha sido acogida por mucha gente, porque en los lugares donde se ha puesto en venta, así en la ciudad de Panamá, se han agotado los libros. Aquí se puso 10 y que solo queda 9. Eso es muy significativo para nosotros. Y este libro no lo hicimos con carácter comercial, buscando ganarnos algo de esto, porque en este país no se gana nada en publicar libros. Lo que hicimos fue hacer que la gente conociera la poesía colonense. Yo recuerdo hace unos meses atrás, me dice una persona en Colón: Winston, tú no me habías dicho que tú escribías poesía. Y ¿cómo tú sabes eso? Me dice, porque mi hermana leyó en la biblioteca del Congreso de Estados Unidos antología de poesía colonense y vio que un trabajo ahí. Así que gracias a la antología de la poesía colonense se ha dado a conocer fuera de la frontera este quehacer de nosotros de los colonenses. Y como dije anteriormente, finalmente en esta primera parte, que mientras que Colón era conocido por sus otras actividades, no que Colón era una provincia desconocida, sino que Colón era conocida más por su zona libre, que es un emporio comercial. Era conocida por sus pintores, que han sido muy destacados en este país, y ni hablar de sus deportistas, sus boxeadores, sus peloteros, que también hay un conocimiento destacado. Y en la literatura, nombres como Augusto Arroyo, Enrique Aramillo Levi, Raúl Leis, entre otros, Benjamín Ramón, entre otros, se han destacado en este país. Gracias. Bien, ahora para la segunda parte, ¿qué hora tiene? Perdón. 7. Las 7. Pues nos queda media hora para leer poesía, entonces dividido entre 4 sale a 7 minutos y medio por cabeza. El primer poeta que va a leer, vamos en orden de mi derecha a la izquierda, y el primer poeta hoy es el poeta Jorge Vélez Valdés, una persona con quien hemos mantenido una relación de amistad literaria, personal, por mucho tiempo. Creo que está, como en todo en este grupo, en la relación que hemos mantenido, así a nivel personal, nos ha enriquecido también a nivel literario, porque ha posibilitado siempre algo muy importante, que es el intercambio franco de ideas, ¿no? Y inclusive hasta para poder proveernos, como les digo, retroalimentación crítica, ¿no? Ha sido muy importante. Bien, ahora creo que son 7 minutos por cabeza, porque hablé demasiado. Entonces, el poeta Vélez va a leer poesía y después vengo yo y así hasta terminar con Reinaldo. Jorge. Muy buenas noches. Mi nombre es Jorge Vélez, como ya me anunciaron. Yo voy a leer del libro unos poemas. No, lo que tú haces. Voy a leer 7 minutos. Bueno, voy a leer 2 poemas y de un trabajo reciente voy a leer. Bueno, sí, hay tiempo.
El primer poema que voy a leerles se titula Enamorado del cuerpo. Voy a leer nada más de este libro 1 porque ese poema es bastante largo. Dicen que estoy enamorado de tu cuerpo. No lo sé. Cobardemente autocomplacido lo pienso. No pensar es mejor, tenerte superior. Y yo quisiera estar seguramente enamorado de tu cuerpo, en las horas cuando salen de mí los animales, esos perros salvajes, sublevados y con aullidos casi humanos, desgarran el silencio. Pero yo quisiera estar enamorado de tu voz, donde se refugia mi presente, tu voz que me ama, besa mis oídos y me amarra con su aliento y regocijo y me llama como a un niño realmente feliz, eternizado por el trino. Pero yo quisiera estar enamorado de tu pecho, blanco y perfumado con la miel de mi saliva, lecho de rocío febril que acuna mi cabeza, turgente y rojo, siempre virgen, nube carnal que abre las puertas del paraíso. Pero yo quisiera estar enamorado de tu rostro que sonríe o está perplejo, siempre exótico, que es la cara de mi verdadera vida, el rostro del mar, imprevisto, impetuoso, navega por donde digo y me descubre, me desnuda con sus labios y me llena de finísimos e inefables temblores, altar de mi hermosura, esfinge increíble que guarda mis tesoros y secretos. Pero yo quisiera estar enamorado de tus manos, las que me tocan cuando duermo, las que en mi ausencia buscan incansables, esencias móviles, bálsamos, se extienden por el aire para ver, tantean si me he ido o si algún espectro castrado turba mi sueño. Pero yo quisiera estar enamorado de tus brazos, atrapado sin salida de entre sus fuerzas, tenerlos bajo mis axilas por mi plexo, rodeándome, moviéndome alrededor del cuello como una soga, como una verdad de cobra que en vez de muerte y ponzoña me inyectara a toda hora vida, vida, purísima vida. Pero yo quisiera estar enamorado de tus pies, el derecho y el izquierdo que está torcido, pero es veloz y bueno. Los que resuenan por el pasillo incesantes, como siguiendo las huellas de su único amor, devotos, implacables en el sacrificio. Ellos saben y hablan con su música, de largas caravanas, mauritanos antiguos, pies de princesa saudita escudan mis talones descalzos por la casa que haremos, me han salvado. Cuando todos me daban por condenado, yo los oía venir hacia mí, repicar marciales, ahuyentando murciélagos todavía con arenas de sus playas. Pero yo quisiera estar enamorado de tus glúteos, que tienen la redondez y dureza del mundo, aunque superiores, suaves pétalos carnales, abundantes para mis manos alargadas, potentes e imponentes, obsequio valioso que te entregaron los dioses solamente para mí, porque yo soy tuyo antes de parirme, para que yo los viera y palpara con tacto de seda, para que yo los viera extasiado hasta en sus zonas más temibles, virginales y recónditas, para que yo me olvidara dónde nací, para dónde voy y de mi propio nombre austero y de los poderes vanos que ofrece el mundo. Pero yo quisiera estar enamorado de tus entrañas, palacio donde entrará y reinará el guerrero cuando gane la batalla, bóveda celeste, árbol de bonanza, nacer, vivir, morir y volver, maná, alquimia, donde uno solo puede beber, palacio de inmensa luz, donde yace el nirvana, por donde florece la poesía. Y nacen cantando todas las niñas y todos los niños, bellos y justos, como Arjuna. El otro poema va dedicado a Colón, que es una dramatización poética de lo que yo pienso y siento sobre Colón.
¿Será mi vida interior un poema épico? Mi alma es el paraíso del idilio, pero ya son las 12, mediodía. Cesa la poesía. Una mugre enrarece la atmósfera. Roma, la despiadada, asesina a Cartago. Derrumban las estatuas de los próceres. Mi ciudad es experta robando a los mártires. Yo soy ladrón y testigo. 1000 avenidas y calles, columnas y edificios mostrencos, atestados de plebe, provocan en mí lamentable pena. Y es tan sórdido este mare magnum de ilusiones atrapadas. Ratas rabiosas maltrechas, del tamaño de canes y buitres pensantes, asaltan las tullerías. En derredor de los templos, el mundo del negocio invade las memorias. No hay espacio para las frágiles conciencias que versos vociferan, ni manos finas que pinten insignes acuarelas. Debo correr en busca de turbias lanas, planificar un robo, un ardid, un cuento, comprar un pan, un arroz, maduras tajadas, una carne sacrificada, poner la mesa, alimentar entes humanos unidos en familia, luchar, buscar con los pies, trabajar, recogería latas, sería capaz de pedir limosna. Súbitamente estoy transpirando copiosamente, súbitamente desaparece la magia, estoy engullendo un estupendo trago de veneno, es la vida, estoy enfermo, la hipocondría se avecina, la enfermedad mental toca mi puerta, voy a sobrevivir como un esclavo, como un payaso retórico, en una ciudad pirata con nombre de conquistador. Me reproduzco como una bestia, mortificándome con ayuda de mi semejante. Ingreso a la vida citadina. Jamás he sido un hortelano, jamás escribiré un poema. Tarde comprendo la necesidad espiritual. Merezco una bofetada. ¡Oh Dios, sálvame! Bueno, yo voy a leer 3 poemas, los míos no son tan largos, pero bueno, vamos a ver. Bien. Lentas son las revoluciones del invierno, lentas sus enseñanzas al corazón. ¿Quién vaga en tu cabeza a medianoche? ¿Qué llevan en sus manos de cera aquellos que marchan en tus páginas? Manchas de fascinación para abrir bien los ojos al contorno carnal escandaloso y valiente. Devorando su pecado mortal y su pecado venial, el invierno viste de negro y me saluda cada vez que pone carne muerta de mis pies. Lentas son las enseñanzas del invierno, lentas las revoluciones del corazón. ¿Por qué casas o números? ¿Por cuánto cielo o susurro se reúnen las sombras de un infortunio? Las largas arenas, el canto de lo que brilla en los ojos vacíos y perdidos. La alegoría de las rosas o el seguro camino de la muerte zumbando con furia en la perversa memoria. O aquello que inflama y no se puede decir. O aquello que dispersa el sueño. Las errantes esporas de tristeza de este invierno, como clavo perpetuo en la mano, para siempre recordar que nada sobrevive tantas revoluciones, que no hay enseñanza aprendida, que el invierno siempre viene arrastrando el cadáver del corazón, que el invierno siempre viene vestido de negro y nos saluda. Déjame crecer, ángel silente sobre las cosas del tiempo que me toca, mi lugar en el corazón de alguien, crecer en alguien triste que busca como yo un rayo en la mañana del deseo. Déjame crecer, espíritu indómito, errando aún a golpes, cara a cara con el mundo, sobre la ramera llamada muerte o dolor, regar las simientes de mi verano. Déjame morder la manzana de la juventud o su oreja
y susurrarle secretos dementes y mis sueños, para siempre poder amar con pasión y nunca, nunca pedir permiso o perdón por ello. Déjame crecer y que nunca jamás llegue mi corazón a viejo. Entrar en ti es como navegar una onda en un nervio adormecido, como caminar una cuerda con los ojos cerrados o dormir con los ojos abiertos. Es como el borroso olor del jazmín o el acorde que nos lacera el corazón ante el espejo. Entrar en ti es algo que no puedo explicar y para lo cual no me bastan signos o fonemas o latidos. Entrar en ti es estar en mí. Y así es esto, de estar abrazados, músculo y sangre, y ser dos, realmente uno en la belleza. Gracias. Mariposa de rosas. Mariposa de rosas, sin tu presencia no hay primavera, no hay descanso, no hay paz. Solamente soledades, fantasmas, desdoblamientos, epitafios, noches taciturnas, puertas y ventanas totalmente cerradas, semáforos en rojo, siempre en rojo, noches sin tus bragas, sin tu cuerpo desnudo en los crepúsculos de playa. Mariposa de rosas, recuerdo nuestras noches, noche de whisky, noche de cigarrillos, tu cuerpo desnudo sobre la arena, abierto a la sinfonía de tus orgasmos, a mis gritos de luna y el vaivén de las olas cubriendo nuestros cuerpos como una alfombra de agua. Mariposa de rosas, qué inhóspito es pernoctar en el sótano de tus recuerdos. Mariposa de rosas, te he buscado sin cesar y no encuentro tu rostro, ni tus huellas, ni tus sombras. Mariposa de rosas, no es posible que hayas desaparecido y sin tu presencia no puedo más que cohabitar con tus recuerdos. Mariposa de rosas, reinan las distancias, las soledades, los alejamientos, tus ausencias, tus palabras, nuestros abrazos. Mariposa de rosas, ¿en qué otra mano estarás? ¿Quién sabe? Quizás entre otros brazos, otras caricias, otros besos, otras noches de crepúsculo de playa, otros orgasmos en el vaivén de las olas. Mariposa de rosas, recuerdo perfectamente el olor, la fragancia, el aroma, la esencia de tu sexo, selva húmeda, volcán de ansias para derramar toda tu lava caliente sobre mi cuerpo. Mariposa de rosas, no creo en tu ausencia absoluta, verdadera, permanente, sin albas, sin crepúsculos. Mariposa de rosas, te he buscado en todos los cementerios y no he podido encontrar tumba que haya ocupado tu cuerpo. ¿En dónde estarás? No creo que estés en el paraíso, no creo que estés en el infierno. Mariposa de rosas, solamente con tu presencia, con nuestro encuentro, podré entender, conquistar, manumitir a la resurrección. Mariposa de rosas, tus labios siempre fueron maná para mis besos hambrientos y tus senos de diosa manjares para la música de mis lametones. Mariposa de rosas, no desistiré jamás de buscarte, encontrarte, aunque no he podido descifrar los pentagramas de tus acertijos. Mariposa de rosas, recuerdo tu cuerpo, cuerpo de mis caricias. Olvidemos los sueños, los ensueños. La realidad de tu ausencia es interminable y la primavera nos espera con un manojo de cerezas.
Mariposa de rosas, no puedo olvidarme. Recuerdo la dulzura de la miel de tus senos, los gritos de tus orgasmos y el éxtasis y el cielo de tu paraíso. Mariposa de rosas, no encuentro mi corazón, pero sus pulsaciones aún palpitan en mi diástole y en mi sístole. Mariposa de rosa, no hay oscuridades, resplandece la luz sobre el pentagrama de tu cuerpo, que quiere ser interpretado por la orquesta sinfónica de mis besos, de mis caricias, de mis lamidos, y en alegro, en crescendo por nuestros gritos salvajes. Mariposa de rosas, ni siquiera los centuriones pudieron detener mi periplo en la búsqueda de tus encuentros, y menos las 30 monedas oro de Judas. Mariposa de rosas, ven a mí, en los tiempos, en los espacios en que no ocupan estúpidamente las habitaciones de tu cuerpo, y deseas silenciar los oídos que emanan desde las inacibles profundidades de las grutas de tu inmarcesible sexo. Mariposa de rosas, vuelve, ven a mí, regresa a tu templo, es la hora del encuentro. La primavera nos espera, date prisa, no te detengas, no mires, no tengas miedo, no mires hacia atrás, ofréceme tus besos botafuego, desnúdate, dame tus bragas, que yo seré para tus deseos un altar de orgasmos. Ojo por si Dios existe. Dios, a veces mío, otra de los ateos. No sé si existes. En ocasiones he llegado a creer en ti plenamente, sin religión ni credos, solamente con el alma, nuestro único altar, lugar donde he derramado un mare magnum de lágrimas por todos los gigantescos pecados del hombre y su tremenda miseria humana. Dios, no creo que sea importante saber que existes. Esa inquietud hay que desecharla, arrojarla a un inhóspito acantilado para que los buitres la degusten. Pero hay que iniciar el periplo hacia el Gólgota, cargar con nuestra cruz, sin gemidos, hacer que nos crucifiquen una y otra vez, un montón de veces, multiplicar nuestros panes y nuestros peces, dejar que los niños vengan a nosotros, esos niños que nacieron para ser felices y desconocen la alegría y que no sueñan porque la realidad es interminable y fría como la nieve. Dios, a veces he intentado encontrarte frente al espejo marino. Te he buscado en el coqueteo del alba y en esas noches en que el cielo repleto de estrellas me ha inundado y me ha desbordado hasta derramarme en éxtasis. Dios, algún día llegarás. Creo firmemente que nos encontraremos frente a frente, antes del infierno, antes del paraíso. Y entonces te voy a mirar fijamente, sin cortapisas, sin miedo, sin nada innecesario, y te exigiré un duelo, sin armas, solamente preguntas circunspectas, las cuales quiero que respondas sin titubeos, sin escapatorias, con un lenguaje parco, totalmente alejado de la torre de Babel. Dios, a veces mío, otras de los ateos, olvida a Judas y sus 30 monedas de oro. Quiero que abandones la cruz, deja de sangrar, inicia tu retiro del Gólgota cruel, perdónalos aunque sí sabían lo que hacían. Acércate a mí, enjuga mis lágrimas, acompaña a este hombre de búsquedas, enséñame a encontrar el amor, dame de beber en esa fuente de agua viva, champaña metafísica, perdona mis inmensos pecados, acaríciame como un niño huérfano, y en una bandada de palomas y gaviotas, que una orquesta de ángeles, llévame a vuelo de pájaro hacia tu corazón. El dolor de la ciudad me invadió. Una ola de tristeza cargada de espinas habita la ciudad.
la recorre con su incesante vaivén, de día, de noche, la atormenta, la descuartiza, repitiéndose interminable, acariciándolo sin cesar. La ciudad ya no me reconoce y no acepta mis versos, ni mis rosas, ni mis lágrimas, porque está inundada de soledades, de fantasmas y gemidos. Un ritmo de ausencias y figuras pobladas por el vacío, corrompidas hasta en su epitafio, recorre absolutamente toda la ciudad. Esta ciudad sin ciudad ha ahuyentado sus flores, sus pájaros y la miel del rostro de sus párvulos. Me aferro a la ciudad y me duele la vida. Tanta niebla y todos los faros, absolutamente todos, se han extinguido. Pero hay que seguir, aunque el peligro aceche y sea intransigente, como si la vida fuera un juego inútil y el fuego una simple invención de la nieve. Me aferro a la ciudad y mis rosas se marchitan y renuncian a sus espinas, desechan su polen y lloran a borbotones porque la primavera ya no las reconoce. Me aferro a la ciudad y mi muerte bebe vino frente a mi propio rostro. Yo soñé con una ciudad grande como el océano, por su risa y sus rosas, con toda la alegría del confeti y su música enardeciéndose en el alma. Yo soñé con una ciudad mía y también de las sirenas, junto al amor, calentándose con el fuego de sus luchas. Yo soñé con una ciudad que era también chimenea y que era tierna, entregándose al beso de sus heroínas. Pero soñé con el fuego y estoy entre la tormenta. Una ola de tristeza cargada de espinas se ha tomado mi ciudad y el dolor me ha invadido hasta desbordar mi angustia. Y la ola de tristeza es quien dirige la farsa, ríe burlonamente los personajes, quiere ser escuchada, habla atrevidamente del amor, de la arquitectura del beso, coquetea frívolamente con el fuego y ha intentado también cohabitar con mi ciudad. Tengo que detenerla, vencerla, extirparla con fuegos, con espadas hurtadas del fuego y rescatar a mi ciudad, devolverle su primavera, reconstruir su risa, inventariar sus ensueños, enseñarle otra vez a soñar, a cantarle a las estrellas. A mi ciudad que se quedó sin ciudad, tengo que reconstruirla con sangre, fuego, besos y rosas. Gracias. Poema 1. Ardían ambos astros, cual furibundo huracán en medio de las playas marinas. Su silueta, sílabas de luz y viento, tierna hogaza, célico manjar que al hercúleo varón primoroso enternece. Lucía de Poncayo, aurora carnal, sideral melodía que en el ventanal de la madre natura lozana despunta, cual si se hallara embebida en la matinal danza del astro rey. Poema 4. Yo quisiera, amada mía, apurar en las bondades de tus pechos como copas, cómplices de la viña y de las uvas carnales, la primavera festiva de la vida. Yo rendiré, diosa mía, para darte por ritual el dulcísimo holocausto de mi sexo, el bautismo de carne y cielo que da comienzo a la nueva vida. Aguardo expectante, amor, amor, dulce anatema, el pan tuyo y mío de cada día que devota procuras al altar de mi desnudo. Las horas son dos pececillos. Las horas, las olas, las horas, el salino reloj de las horas. Las horas son dos pececillos de manecilla escamosa que transcurren entre minutos y segundos de espuma. Son ya las 5 en hora de la tarde.
y el crepúsculo marítimo inaugura, precedido de un concierto de aves flotadoras, surcadoras del horizonte, de otro horizonte que no es horizonte, el confín de las perlas redondas. Reinas y señoras, luminarias como son ellas, de las bóvedas subterráneas, alígeras volanderas de los cielos líquidos, del horizonte de cielo invertido y de nubes como olas. Las horas, las olas, las horas, el salino reloj de las horas. Heme aquí, sentado junto al alma que llora, la fiebre azul de los mares y los amores de otras olas. Las horas son dos pececillos de manecilla escamosa que transcurren entre minutos y segundos de espuma. Muchas gracias. Bueno, nos dice que hay tiempo para que cada uno lea un poema, así que vamos rapidito a eso. Ajá, bueno, voy a leer un poema dedicado al poeta francés del siglo XIX, Arthur Rimbaud. Estos poemas que estoy leyendo aquí son de un libro dedicado a él. El poema se titula La azul piel de la caída. Es la noche y estás tragando la verdura fría de una noctámbula antigua e innecesaria. 3 a.m. y te agobia un dulce insomnio. Ella ha partido sin moverse de su trono, solamente porque no te ama. Y tu corazón a solas canta una balada, silbando con patetismo una hermosura. Se aproximan noches más drásticas, vaticinas desde ahora. ¿Por qué no amarla como al principio? For a few dollars more. Ella ha mentido desde su bello rostro azul. ¿Y qué? Todos mienten para no morirse y divertirse hasta arruinar la blancura de los cielos. Ella ha fingido desde que tiraron las cartas de la mala fortuna y huyera como ladrón. ¿Y tú qué? ¿Algún dechado de virtud? ¿Eres mejor que David, falsario y ambicioso, criminal rey que toca la lira? Ella ha frustrado tu sueño, diminuta película que vapulea una leve brisa. Esfúmase tu deseo, ¿y después qué? ¿Cuánto importa tu ansia? ¿Acaso desfalleces añorando tus caricias? Es la piel azul que resplandece intensamente en la penumbra. Ella no tiene voz y posee la mezquina ternura de los ditirámbicos. Es solamente la bestia cuya alma es cuestionada, y tú eres el tonto que le preguntan quién es Dios. Detente, sigue, sufre, antes, después no será peor. Total, vives por un tiempo y eres capaz de embriagarte. El insomnio te agobia, una dura colcha insulta tu mejilla. Viejo loco, me digo y me preparo, otra noche a las 3 a.m. Se aproximan noches más drásticas, hambrientas de ser disfrutadas. Bien, voy a leer un poema bien pequeñito, pero para mí es muy significativo porque fue un poema que yo escribí cuando tenía 17 años, ¿no? Y es uno de los poemas que, de todo lo que he escrito, que siempre es especial para mí y uno de los que más me gusta. La oscura pantera. La oscura pantera araña las promesas. La pantera, cuajada de ojos y de besos, tuerce las leyes y nos transporta arriba de las montañas soñadas. Todo lo imposible lo recoge y lo entierra. Este verano es suyo, señora pantera. Venga a mi casa. Saldremos juntos a las plazas a proveer y multiplicar la fantasía. Gracias.
Abre la noche. Abre la noche. Ábrela bien abierta. Busca un rinconcito donde puedas resguardarte de los vaivenes de la noche. Abraza mi fotografía entre tus senos y espérame entre la palabrería del silencio. Abre la noche hasta donde puedas ver toda la noche, hasta donde la mismicidad de la noche te cuestione, hasta donde la mismísima noche empiece abriéndote a ti mismo. Abre la noche y búscame abriéndote entre la noche, huyendo del retoricismo nocturno, frotando mi fotografía entre tus senos y espérame sintiéndote totalmente envuelta por mi entorno. Abre la noche y espérame buscándome. No recorra la noche, espérame en un rinconcito donde puedas resguardarte de los vaivenes lascivos de la noche. Abre la noche, ábrela bien abierta, estírala, conviértela, lánzala y yo apareceré sobre el ápice de tu éxtasis. Como los poetas no me anunciaron de antemano que leeríamos algunas otras piezas poéticas, trataré de evocar una de las que he escrito. Se titula Poema 8. Yo, tu dulce Apolo, camafeo sin nombre, volador de las agrestes selvas del deseo, bautizaré con el suave elixir de mi juventud las trémulas sílabas de tu sexo, al deletreo de los cuerpos y a las telúricas vibraciones de los pechos, cual un torrente doble de puñales y mariposas en un alma por lazo carnal entrelazados. Bueno, muchísimas gracias a los poetas. La verdad que es la primera vez que nosotros tenemos poesía acá en Excedra Books y la verdad que estuvo sumamente interesante, primero lo que contaron sobre el libro y en segundo lugar la lectura de poesía y ese final que se sabía el poema de memoria, los recitos de memoria, me dejó helada. Así que espero que lo hayan disfrutado tanto como nosotros, también la gente que nos está mirando y que va a ver luego el video en YouTube. Así que les agradecemos a todos ustedes su presencia y a los poetas también por haber compartido esta noche con nosotros. Gracias. Muchas gracias.